Jürgen, ma alustaks sellise ümmarguse küsimuse. Mis tunded praegu sees valdavad esimese sellise mängu eel, kui palju on seal elevust, põnevust, mis emotsioonid tunded on? Ja, ongi kõik need tunded selles mõttes, et eelmisest laagrist on piisavalt möödas, et selline, kui klubitreenerin ikkagi igapäevaselt lähed väljakule, siis siin koondises on selline paarikuune paus ja võib-olla esimene 2 päeva oled roostes, ei ole harjunud kõvemat häält tegema, et sellega peab natukene nagu harjuma, aga ma arvan, et pärast sellist teisipäeva või teisipäevast, kui kogu grupp oli koos, saime hästi treenida, et siis pigem ongi selline elevus ja põnevus, et kuidas see, millega me tööd tegime, et me eelmine aasta suutsime, kuhu me meeskonnaga jõudsime, et kuidas siis seda nüüd edasi kanda sellel aastal. No teil on selline natukene pikem kogunemine olnud. Mis on need nipid, et säilitada seda energiat terve nüüd selle kogunemise käigus, et ei oleks mingisugune, ei väsiks teine teisest ära ja et emotsioon püsiks üleval? Ma arvan, et esiteks paljudele aitab juba see, et nad näevad üle poole aasta päikest siin, et see juba aitab ka energiat hoida, nii et pluss, nagu ma ütlesin, et võib-olla hooaja lõpupoole oli see natukene keerulisem, kus eriti Eesti mängijatel aasta hakkas lõppema ja olime seal järjest ka mitu korda koos, et nüüd näeme üle pika aja 11, et ma arvan, et pigem, nagu ka Henri ütlesin, et meeskond tunneb ennast, ma arvan, sellise ühtsena ja hästi, et ma arvan, et veel seda nagu väsimust ma usun, et ei ole. Lähme korraks selliste konkreetsete asjade peale. Kui see nimekiri tuli välja, rääkisime natukene sellest esiründaja kohast, et küll nad madistavad, teevad. Oled natukene sellist tüüpi treener, et tahad jälgida seda, mida mängijad trennis teevad. Ütleme niimoodi, homne põhikoosseis, mitu kohta on veel ebaselged, et mitu kohta sellest 11 on veel ebaselged? Või mitu on siis kindlad? No enamik on, ütleme, ikkagi kindlad, aga ma olen ka selline treener, kes üritab usaldada kõhutunnet, et kui siin midagi 2 päeva vahel nagu juhtub, et siis tuleb sellega kaasa minna, aga ütleme, ma arvan, et suures pildis me teame, milliseid mängijaid meil mingitele positsioonidele vajame, et just ka olla siis Iisraeli võib-olla tugevusteks ja nõrgusteks kõige paremini valmis, et aga natukene veel tänase trenni pealt ikkagi otsustame, et no ma ütlen sulle, et mingi 3 on lahti äkki või? 3 võib-olla on lahti, aga nad ei ole kõik kaitseliinis. Tahtsin just selle kaitse juurde minna, et siin on ka mitu korda mainitud, et seda eelmise aasta Slovakkia mängu, mille peale on siis nüüd soov edasi ehitada. Toona oligi ju, Karol oli keskel, Maksim oli tema kõrval, et see oli väga tehniline ja ettepoole vaatav keskkaitse paar ka, et kuidas nüüd siit edasi minna, kui näiteks Karolit ei ole? Jah, et kindlasti Karolil on võib-olla teiste keskkaitstega see selline oskus, ütleme, ja võime palliga natukene võib-olla suurema surve all mängida, ütleme niimoodi, et aga see tähendab seda, et meil peavad teised mängijad natukene lihtsalt rohkem aitama, peame aitama teatud kindlamate käikudega, et ei jääks keskkaitsele see valiku tegemine siis sellel hetkel, kui ta on surve all, et me oleme üritanud anda meeskonnale mingisugused selgemad ideed juba varasemalt, et nii video kui treeninguga, et mängijad oleks siis varemini valmis, mis tähendab, et nad suudavad otsuseid kiiremini võtta, teavad, kuhu mängida, et oleme siis üritanud läbi selliste võtete natukene seda Karoli puudumist korvata. Kuidas te iseenesest see laager siin läinud on, et kui pikalt olete Budapestis, millal te nüüd siia jõudsite? Siia tulimegi täna hommikul, et kuna meil ei olnud väga pikk bussisõit, et tulime Budapestist siia, et olime siis pühapäevast, ütleme esmaspäevast, pigem esmaspäevast kuni eilse õhtuni olime Budapesti lähedal laagris ja nüüd jõudsime siia. Henri, räägime sinuga ka. Kui sa saad homme või teisipäeval väljakul, on see sulle 100 koondise mäng. See on Eesti jalgpallis niimoodi kokku lepitud, see on selline üks sümboolne tähis. Selle puhul äkki ava natukene ja mõtliski sellele, mida Eesti koondis üldse sulle tähendab? Ma ütleks võib-olla ühe sõnaga kodu. Lihtsalt, et... Ütle mõned sõnad veel, palun.
Jaa, ei, siin on tagasi mõeldes uskumatu isegi, et see aeg on läinud, et ma mäletan väga hästi oma esimest mängu ja oma esimest väravat ja kõiki neid suurepäraseid hetki, et neid on olnud palju ja ei ole vahet, ma arvan, kus riigis ma olen mänginud, et koondisse ma olen alati tahtnud tulla ja tulnud suurima auga, et see on olnud väga-väga suur au ja on väga suur au oma riiki esindada, et tõesti, kui see hetk peaks kätte jõudma, et väga suur verstapost ja suur au, et alati mul on siin hästi kodune tunne olnud, et ma oma ju pool elust olen välismaal mänginud ja väga mitmetes eri kultuurides ja eri paikades, et siia tulemine on alati selline, teeb südamesoojaks. Nende 14 aasta jooksul, mis sa koondisel mänginud, sa oled kindlasti näinud ju väga palju erinevat tüüpi kooslusi selle koondise sees, sest meeskond on ju vahetanud. Kuidas sa praegust kooslust, kus sina oled see vanake, iseloomustad? Nii ei tahaks veel isegi mõelda, nagu sa just mainisid. Pigem siis kõige kogenum, äkki kõlab paremini. Et ja tõesti ei, aga nagu ma ennist juba mainisin, et mulle meeldib see kooslushetk, et mis treenid kokku on pand ja uus aasta, uus valikgrupp, et meil on meeskonnas tõesti hea energia ja kõik on näljased, et teistmoodi tõesti, kui ma olengi juba siia ikka jõudnud, et kogenum teistest võib-olla, et siis nad jällegi hoiavad mind nagu nooremana ja ma ei taha nagu selle peale väga mõelda, ma ütlen, mul on nagu vaim väga hästi veel balanssis, et võib-olla keha tõesti vajab nagu rohkem poputamist iga päevaga rohkem, et ega see on jällegi uudne osa karjääris, et proovin rohkem taastuda ja alati mänguks olla nii võimalik ja nii valmis kui võimalik. Ära arva, me oleme kindlad, et 6 aasta pärast oled jätkuvalt siin, aga räägi, kuidas sa enda isikliku vormi hetkel hindad ja mis see nädal sulle on näidanud, treeningnädal? Jaa, selles mõttes ennest on mul väga hea, et olen nii valmis meeskonda nii palju aitama, kui treeneritel on selleks vajadust, et mul on ennest väga hea. Aitäh, Ott! Alex-Mattias Tamm on ka meil Eesti ründajatest täna kuum nimi. Natuke olete sarnased ründajad, võime ju öelda. Kas oled temalt ka näiteks midagi õppinud? Eks ma arvan, trennides me õpime üksteise pealt kindlasti. Selles mõttes, et iga situatsioon samamoodi võib-olla me siis üritame teineteist aidata, on võib-olla nagu parem öelda, et me oleme ju kõik ühise eesmärgi nimel väljas ja mul on väga hea meel Alex üle, samamoodi Rauno üle, ta on tagasi pikast vigastusest ja nii ka teiste kuttide üle, et siin ma ütlen, ei ole vahet, kes meist läheb, ma usun, et kõik tahavad oma tööd teha nii enda eest kui ka teiste eest. Kas veel küsimusi? Oleks, aga... Küsi. Aga aitäh teile ja me läheme siis treeningule edasi. Thank you all. Thank you. Tere ka, Aine. Kuidas? Jah. Eva? We go now? Was it first? Okay. So, first we are on this. Okay. Thank you. You want to show you the helmet?